Rumte. Rumte a lian 1. Sawltakpi dinga kisam, Pasian lungdamna thu hilh dinga kiseh tuam a, Khrist Jesu nasem keimah Paul in, Pasian in a kamsangte tungtawnin Lai Siangtho sungah a ciamkholhsa a Tapa tawh kisai lungdamna thu, amah mihing pian ngei-a David suan, sianthona kha tungtawna misi pana a thawhkikna hanga Pasian Tapa ahihna vangliatna tawh a kipulakkhiapa i Topa Jesu Khrist ahi hi. Ama tungtawn le ama min hangin upna pana piang thumanna ah Gentile-te khempeuh lak panin mite sam dingin kote in hehpihna le sawltakpi za ka ngah uh hi. Jesu Khrist adinga kisam mite lakah note zong na kihel uh hi. Pasian in it a, misiang dinga a sap Roma omte khempeuh tungah i Pa Pasian le Topa Jesu Khrist tung pana hehpihna le lemna note tungah om ta hen. A masa penin na upna uh leitung khempeuh ah kithang ahih manin note khempeuh hangin Jesu Khrist tungtawnin ka Pasian tungah ka lungdam hi. Hun khempeuh a ka thungetna ah note kong phawk tawntung lam, ama Tapa lungdamna thu ka lungsim khempeuh tawh hilh a, a na ka sep Pasian ka teci ahi hi. Tua ciangin tu-in Pasian deihna banga note kianga kong pai theih nadingin lampi kihong tabuang hen, ci-in thu ka ngen hi. Note hong thakhauhsak ding kha lamlet zong kong piak theih nadingin note kong muh ding ka lunggulh hi. Tua pen kei le note upna tawh khat le khat i kihanthawn tuah theih nading ahi hi. Sanggamte aw, Gentile dangte lakah an ka lak bangin note lakah zong ka lak theih nadingin note kianga pai ding tamveipi ka geel hangin tu ciang dong hong kidaltan ahih lam na phawk loh khak ding uh ka deih kei hi. Greek-te le Greek lote tawh ahi zongin a pilte le a haite tungah bat ka nei tuak hi. Rome a om note kiangah zong lungdamna thu hilh ding ka lawp mahmahna tua hang ahi hi. Tua lungdamna thu a um mite peuhmah hotkhiat nadinga Pasian vangliatna ahih manin ka maizumpih kei hi. A masa-in Jew mite, tua khit ciangin Gentile-te ading ahi hi. Ahang in, a thumaante upna hangin a nungta ding uh hi, ci-a kigelhsa bang tektekin lungdamna thu ah Pasian tung pan thumaanna kilakkhia a, tua thumaanna a masa pen pan a nunung pen dong upna hang ahi hi. Amau tatsiatna tawh thutak nengcip a, Pasian milohna le tatsiatna khempeuh tungah Pasian thangpaihna van panin hong kilak hi. Pasian tawh kisai theihtel ding khempeuh Pasian in amau tungah kitelsak khin hi. Ahang in leitung piancil a kipan a kimu thei lo Pasian pianziate, a tawntung vangliatna le a Pasian pian ngei a kipiangsaksa nate panin kitheitelin kimu ta ahih manin mihingte in pauhlap ding a nei kei uh hi. Tua hi a, amaute in Pasian thei napi, Pasian bangin minthangsak loin ama tungah lungdamna a ko kei uh hi. Ahi hangin amaute ngaihsutte thugina lo suakin a lungtang haite uh a mialcip hi. Amaute pil kisa napi mihai suak uh a, a si thei mihing, vasate, ganhingte le a bokvak ganhingte tawh kisun a kibawl limte tawh a si thei lo Pasian minthanna a kheng uh hi. Tua ahih manin amaute khat le khat a zumhuaipi a, a pumpi uh kizang dingin mawhdim a lunggulhna uh tawh kizui a, numei pasal paktat dingin Pasian in a ngawhngatsan hi. Amaute in Pasian thutak zuau thu tawh kheng uh a, a piangsakpa sangin a piansak nate bia-in a na sem uh hi. Amah ahih leh a kiphat tawntung hi. Amen. Hih thu hangin Pasian in amaute a zumhuai kilunggulhnate ah a ngawhngatsan hi. A numeite nangawn un pasal tawh lumkhawmna ngeina uh a ngeina lo tawh a kheng uh hi. Tua mah bangin pasalte in zong numei tawh lupkhawmna ngeina nusia-in pasal le pasal a kilunggulh mahmah uh hi. Pasalte, pasal dangte tawh a muh thadah huai-in gamta uh a, amau letatna tawh kituak gawtna a thuak uh hi. Tua banah Pasian theihna kepcing ding thamansa lo uh ahih manin, hih dinga kilawm lopipi ahih nadingun lungsim siat dimdemna ah amaute a ngawhngatsan hi. Amaute tatsiatna, gitlohna, duhopna le lungsim siat dimdemna tawh kidim uh hi. Amaute enna, tualthahna, kitotna, khemna le etsatna tawh a kidim uh hi. Amaute gensiat hatte, gendai hatte, Pasian mudahte, kimisakte, kisatheite le kihisakte ahi uh hi. Amaute in gitlohna zia a thakthak phuan uh hi. Amaute in a nu le pate uh thu a mang kei uh hi. Amaute ngaihsutna nei lo, upna nei lo, itna nei lo, hehpihna nei lo mi a suak uh hi. Tua bang ahihte sih ding kilawm hi cih thukip Pasian thukhenna maan amaute in thei napi, hih nate tektek mah hih zom tham loin tua banga gamtate a thukimpih zawsop uh hi. Romte a lian 2. Tua ahih ciangin midangte tunga na thukhenna mun mahah nangmah a kimawhpaih na hih manin midang khatpeuh tunga thukhen nang in paulap ding na nei kei hi. Bang hang hiam cihleh nang a thukhenpa mah in tuate mah na hih hi. Tua banga hihte tunga Pasian thukhenna in thutak pansan hi cih i thei ciat hi. Tua ahih ciangin mihing lel ahi nang in amaute tungah thu khen napi amau hihte mah na hih ciangin Pasian thukhenna pan a suakta dingin na kingaihsun hiam? Ahih keh Pasian migitna in kisikna lamah nang hong pi lam phawk loin a kicing ama migitna, a thuakzawhna le a lungduainate simmawh na hi hiam? Ahi hangin na lungkhauhna le na kisik theih lohna lungtang hangin Pasian thukhenna maan a kilak hun ahi Pasian thangpaihna ni adingin nang le nang tungah thangpaihna a khol na hi hi. Pasian in mi khempeuh amau gamtatsa bangin a pia ciat ding hi. A hoih gamtat denna tawh minthanna, pahtawina le sih theih nawn lohna a zongte tungah amah in nuntak tawntungna a pia ding hi. Ahi hangin ama angsung bek khuala thutak nialin gitlohna a zuite adingin thangpaihna le hehna a om ding hi. Gilo a gamta mihing khempeuh, a masa-in Jew-te, tua ciangin Gentile-te tungah lungmanna le lungdonna a tung ding hi. Ahi hangin a hoih a gamtate khempeuh, a masa-in Jew-te, tua ciangin Gentile-te tungah minthanna, pahtawina le lemna a tung ding hi. Ahang in Pasian in angvan tuam nei lo hi. Thukham pualama mawhte khempeuh thukham pua mahah mangthang ding uh a, thukham nuai-a mawhte khempeuh thukham pansanin thu a khen ding hi. Ahang in Pasian muhna ah thukham a zate a thuman hi loin, thukham a mangte a thumanin kipulak ding hi. A taktakin thukham nei Gentile-te in amau pian ngei ngeina pana thukham in a kalhnate ahi uh ciangin, amaute in thukham nei lo napi, amau adingin tuate thukham suak ahih khit nungsang, thukham in a kalhte amau lungtangah kigelh hi cih amau mah in kilangsak uh a, amau kitheihna lungsim in teci pang ahih manin, a ngaihsutnate un amaute a mawhsak a diksak thei zel hi. Keima hilh lungdamna thu in a pulakkhiat mah bangin, Pasian in Jesu Khrist tungtawna mihingte thusimte a khen ni ciangin hih thu a tung ding hi. Tu-in nang le nang Jew mi kici na hih leh, thukham tungah kinga a, Pasian tawh na kizopna kisialhpih na hih leh, thukham in nang lam hong lah manin ama deihna thei a, a thupizaw nate a paktapa na hih leh, mittaw lampipa, khuamial sunga omte adinga khuavakpa, mihaite lamlakpa le naupang note a hilhpa, theihna le thutak kiguanna thukham nei kici na hih leh, nang midangte a hilhpa, nang le nang kihilh lo maw? Midangte guta lo dinga a hilh nang guta maw? Nang mite angkawm lo dinga a hilhpa, nang angkawm maw? Nang milim a kihpa, nang biakinnpi luh maw? Thukham kisialhpihpa aw, nang thukham palsatna tawh Pasian daisak maw? A kigelhsa mah bangin, Note hangin Gentile-te lakah Pasian min kigen dai hi. Thukham na zuih uh leh vunat in man a nei hi. Ahi hangin thukham na palsat uh leh vunat loh mah na suak uh hi. Vunat lo mite in thukham in a kalhte a zuih uh leh amaute vunat bangin kisim lo ding ahi hiam? Taksa a vunat lo napi thukham a zui mi in ngeina bucing gelhsa nei a, vunat napi thukham palsatpa nang hong mawhpaih ding hi. A pualam Jew mi hihna bek tawh mi khatpeuh Jew mi a suak hi lo hi. Pualam le taksa a vunatna lel tawh vunat a kisuak tuan kei hi. Ahi peuhmah kei hi. A sunglam Jew mi hihna bek tawh mi khatpeuh Jew mi a suak hi a, tua mah bangin vunatna in gelhsa ngeina bucing tawh hi lo, kha tawh lungtanga vunatna ahi hi. Tua bang mipa mite in a phat loh uh hangin Pasian in a phat hi. Romte a lian 3. Tua ahih leh Jew mi hihna hangin bang phattuamna om a, vunat mi suahna in bang man nei ahi hiam? Lam khempeuh ah phattuamna a nei kim hi. A masa penin amaute tungah Pasian kammalte tektek a kikemsak khinsa ahi hi. Mi kim khat in upna nei kei leh bangci ding? Ama uplahna in Pasian muanhuaina a guaksuaksak ding hiam? A guaksuaksak peuhmah kei hi. Mi khempeuh zuau gen hi henla, Pasian a thutak hi ta hen. Na thukhenna a na zawhna le na kammal a na thumaanna a kilat theih nading ahi hi, ci-a kigelhsa bang ahi hi. Ahi hangin eite thuman lohna in Pasian thumaanna siangtakin kilangsak zaw ahih leh bang i gen ding hiam? Eite tungah Pasian thangpaihna hong tun manin Pasian thutang lo hi i ci ding hiam? Mihing pansante mah zanga seel ka hi hi. Ahi peuhmah kei hi. Tua bang hi mawk leh Pasian in leitung mite tungah thu bangci khen theih ding hiam? Keima zuau theihna in Pasian thutakna liansak zaw a, ama minthanna khangsak ahih leh bang hangin kei mawhnei mi khat bangin hong kimawhpaih lai ahi hiam? Mi khatpeuh in ci kha thei ding hi. Mi kim khat in a hoih pian nadingin a sia bawl ni, ci uh hi, ci-in hong gen daih a, hong mawhmat uh bangin bang hanga ci lel lo i hi hiam? Amaute in a kilawm bang mawhpaihna a thuak ding uh hi. Tua ahih leh thu bangci khup ding i hi hiam? Eite i hoihzaw tuan hiam? I hoihzaw tuan peuhmah kei hi. Jew-te le Gentile-te khempeuh mawhna nuai-ah a kibangin om khin uh hi, i ci khin hi. Mi thuman khat beek a om kei hi. Khat nangawn a om kei hi. A theitel kuamah om lo a, Pasian a zong khat beek a om kei hi. A vekpi un lampial khin uh a, amaute a vekpi un kimanna a nei kei uh hi. A hoih a gamta kuamah om lo a, khat nangawn om lo hi. Amau gawlte hankhuk kihongsa hi a, amaute lei in zuau thu a gen hi. Amaute mukah mualtangu a om hi. Amaute kam hamsia le kamkha tawh a dim hi. Amaute khe sisan luangsak dingin manlang hi. Amaute paina peuhpeuh siatna le gentheihna dim a, amaute in kilemna lampi a thei kei uh hi. Amaute mitah Pasian kihtakna a om kei hi, ci-a kigelhsa bang ahi hi. Kam khatpeuh a kisipsak nading le leitung mi khempeuh in Pasian mai-ah sittelna a thuak nadingin thukham in a gen khempeuh thukham nuai-a omte tunga a gen ahih lam tu-in eite in i thei hi. Tua ahih manin ama muhna ah thukham zuihna hangin kuamah thumanin a kiseh kei ding hi. Tua hi lo zaw-in thukham tungtawnin mawhna i phawk hi. Ahi hangin tu-in thukham tawh kisai kha lo, thukham le kamsangte in teci a pansa uh Pasian kiang pana hong pai thumaanna kitheisak khinta hi. Pasian kiang pana hong pai hih thumaanna, Jesu Khrist upna tungtawnin a umte khempeuh tungah a tung hi. A kilamdanna a om kei hi. Ahang in mi khempeuh mawh khin a, Pasian minthanna ngah zo loin Khrist Jesu hanga hong pai tatkhiatna tungtawnin ama hehpihna hangin a khawnkhonga diktansak ahi uh hi. Ama sisan upna tungtawnin thoihdamna a biakpiakna in Pasian in amah hong pia hi. Amah thutanna a lahkhiat nadingin hih banga a hih ahi hi. Bang hang hiam cihleh amah in a thuakzawhna hangin nidang lai-a mawhnate gawt loin hawi lai-a, tu-in amah thutang ahi ding le Jesu sunga upna a ngah midik a tangsakpa ahi lai dingin a thutanna hih bangin a lak hi. Tua ahih leh kisialhna koi-ah a om hiam? A kipuaseh zo hi. Bang thu siksanin? Thukham zuihna hang maw? Hi lo hi. Upna hang ahi hi. Ahang in mi khat in thukham zuihna hang hi lo, upna hangin dik a tang hi ci-in i kiplet hi. Pasian Jew-te bek Pasian ahi hiam? Gentile-te Pasian zong hi lo hiam? Hi mah hi. Vunatte amau upna hangin midik tangsak dinga, tua upna mah tungtawnin vunat lote dik a tangsak ding Pasian khat bek om ahih nungsang amah Gentile-te Pasian zong ahi hi. Tua hileh hih upna tawh eite in thukham guaksuaksak i hi hiam? Ahi peuhmah kei hi. Tua hi lo zaw-in eite in thukham i kipsak hi. Romte a lian 4. Tua ahih leh i pu Abraham in hih thu ah bang mukhia ci ding i hi hiam? A taktakin Abraham in a sepsa hangin diktang hileh amah in kisialh nading a nei hi. Ahi hangin Pasian mai-ah ahi kei hi. Lai Siangtho in bangci ahi hiam? Abraham in Pasian na um a, tua ama upna thumaanna-in kisimsak hi. Mi khat in na a sep ciangin tua ama nasep thaman pen letsongin kisim lo a, thalawhsa-in kisim hi. Ahi hangin na sem lo a mi tatsiate dik a tangsak Pasian a muang mipa ama upna pen thumaanna-in kisim hi. Sepnate tawh kisai lo, Pasian in thumaan hi ci-a a sim mipa thupha ngahna thu David in a gen lai-in tua mah a na gen ahi hi. A genna ah, a tatkhialhnate uh kimaisak a, a mawhnate uh a kikhuhsakte thupha ngah ahi uh hi. Topa in ama langah a mawhna mawhna-a a simsak lopa thupha ngah ahi hi, a na ci hi. Hih thupha vunatte ading bek ahi hiam? Vunat lote ading zong hi lo ahi hiam? Abraham upna ama adingin thumaanna-in kisim khin hi cih i gengen lai hi. A bangci dana kisim ahi hiam? A vunat khit ciang ahi hiam? A at ma ahi hiam? A at khit hi lo, a at ma ahi hi. Vunat ahih nai loh lai-a upna hanga a ngah thumaanna ciamteh nadingin vunat ciaptehna a ngah hizaw hi. Tua ahih ciangin amau adinga thumaanna a kisimsak theih nadingin vunat lo napi-a a umte khempeuh pa hong suak hi. Amah vunat bek hi lo, i pa Abraham in a vunat ma-a a neih upna khekhap a zui vunatte pa zong ahi hi. Leitung luahpa ahih nadingin kamciam Abraham le a suan a khakte in a ngahna uh thukham tungtawn hi loin upna hanga hong piang thumaanna tungtawn hizaw hi. Ahang in thukham suanga nungtate goluahte hi ahi uh leh upna in man nei lo a, tua kamciam in zong kimanna a nei kei hi. Bang hang hiam cihleh thukham in thangpaihna a tun hi. Tua hi a, thukham om lohna ah tatkhialhna zong a om kei hi. Tua ahih manin tua kamciam hehpihna hang ahih theih nading le thukham suangte hi loin Abraham upna bang upna a suangte ahi ama suan le khakte khempeuh tungah thukho ahih theih nadingin upna hanga hong tung ahi hi. Amah eite khempeuh pa ahi hi. Nang minam tampite pa kong suaksak khin zo hi, ci-a kigelhsa bang ahi hi. Amah a site nuntakna pia a, a om lopi nangawn a omsa banga a genpa, a uppa Pasian muhna ah eite pa ahi hi. Tua mah bangin na suan na khakte zong ahi ding hi, ci-a ama tunga kigensa bangin Abraham in lamet nading om lo napi lamenin um ahih manin minam tampite pa a suak hi. Amah a khan kum 100 bang phata a, ama pumpi a si tawh kibang ahihna le Sarah sul zong a keu ahihna thu-upna kiam tuan loin a maituah hi. Tua hi napi Pasian kamciam tawh kisai-in uplahna hangin hoi lo a upna khauhzaw-in Pasian minthanna a pia zo hi. Pasian in a kamciam banga a tangtunsak theih nading vang a neihna thu kiptakin a sang hi. Ama adingin thumaanna-in kisim hi, cih hih thu hang ahi hi. Ama adingin kisim hi, cih kammalte amah guak ading bek hi lo a, i Topa Jesu misi pana a thosakpa Pasian in thumaanna ah a simsak ding a um eite adingin zong a kigelh ahi hi. Eite mawhna hangin amah sihna sungah kipiakhia a, diktansakna i ngah nadingin kihingkiksak hi. Romte a lian 5. Tua ahih manin upna tungtawnin diktansak i hih khit nungsang eite Topa Jesu Khrist tungtawnin Pasian tawh i kilem hi. Ama tungtawnin upna hangin tu-a i omna hehpihna sungah lut theihna i ngah hi. Tua hi-a Pasian minthanna lametna sungah eite i nuam hi. Tua bek tham lo, i thuakna ah zong i nuam hi. Bang hang hiam cih leh thuakna in thuakzawhna a piangsak hi. Thuakzawhna in nundan piangsak a, nundan in lametna piangsak ahih lam eite in i thei hi. Pasian in eite hong piak Kha Siangtho tawh i lung sungah ama hong itna hong sungkhia khinta ahih manin lametna in eite hong lungkiasak kei hi. Vangliatna i neih loh lai, a hun laitak lianin Pasian milote ading Khrist hong si hi cih na thei hi. Mihoih adingin a si ngam a om khamawh kei ding hi. Ahi zongin mi thuman khat adingin a si ngam kuamah a omkhol kei ding hi. Ahi hangin Pasian in eite hong it takpina hih bangin hong lak hi. Eite mawhnei i hih laitakin eite adingin Khrist a si hi. Tu-in ama sisan hangin diktansak i hih khit nungsang ama tungtawnin Pasian thangpaihna pan honkhiatin i om zawsem ding hi. Pasian gal i hih laitakin ama Tapa sihna tungtawnin eite amah tawh hong kilemkiksak ahih leh tua banga kilem khinsate ama hinna tungtawnin hotkhiatin i om zawsem ding hi. Tua bek tham loin ama tungtawna kilemkikna i ngahna pa i Topa Jesu Khrist tungtawnin Pasian sungah i nuam hi. Tua ahih manin mi khat tungtawnin leitungah mawhna a lut bang tektekin mawhna tungtawnin sihna lut a, mi khempeuh mawhkhin zo ahih manin mi khempeuh tungah sihna a tung hi. A hang in thukham a kipiak ma-in leitungah mawhna na om zo hi. Ahi hangin thukham a om loh ciangin mawhna pen mawhna-in a kisim kei hi. Tua hi napi Adam hun pan Moses hun dong Adam palsat banga thupiak palsatna hanga a khial tektek lote nangawn tungah sihna in a uk hi. Adam pen hong tung ding pa lahna ahi hi. Ahi hangin letsong pen thupalsatna tawh a kibang kei hi. A hang in tua mi khat thupalsatna hangin mi tampi si ahih leh Pasian hehpihna le mi khat mah ahi Jesu Khrist hehpihna hanga hong tung tua letsong mi tampi tungah dimlet zawsem hi. Tua ciang leuleu in Pasian letsong le tua mi khat mawhna hanga thupiang a kibang kei hi. Thukhenna in mawhna khat zui-in mawhpaihna tun a, Ahi hangin letsong in thupalsatna tampi zui-in diktatsakna a tun hi. A hang in tua mi khat thupalsatna hangin tua mi tungtawnin sihna in hong uk ahih leh Pasian hong piak a kicing hehpihna le thumaanna letsong a sangte in mi khat Jesu Khrist tungtawnin amau nuntakna sungah ukzaw tham ding hi lo ahi hiam? Tua bang diudeuhin thupalsatna khat in mawhpaihna piangsak ahih leh thumaan khat bawlna in zong mi khempeuh nuntakna a tun diktatsakna a piangsak hi. A hang in tua mi khat thuman lohna tungtawnin mi tampi mawhnei a suah bang tektekin mi khat thumanna tungtawnin zong mi tampi mi thumaan kisuaksak ding hi. Thupalsatna a khan nadingin thukham hong kipiak beh hi. Ahi hangin mawhna a khanna munah hehpihna a khang semsem zaw hi. Tua pen sihna sungah mawhna in a uk bang tektekin i Topa Jesu Khrist tungtawnin nuntak tawntungna a tun dingin hehpihna in thumaanna tungtawn a a uk theih nading ahi hi. Romte a lian 6. Tua ahih leh bang i gen ding hiam? Hehpihna a khan nadingin mawhna bawl denden ding i hi hiam? Mawh denden peuhmah lo e. Mawhna i sihsan zo hi. Tua mawhna sungah bangci nuntak thei lai ding i hi hiam? Khrist Jesu sunga kibaptais eite khempeuh ama sihna sungah zong a kibaptais zo i hih lam thei lo na hi uh hiam? Tua ahih manin Pa minthanna tungtawnin misi pan Khrist a thawhkik mah bangin eite zong nuntakna thak sungah i nuntak theih nadingin ama sihna sungah i kibaptaisna tungtawnin amah tawh i kivui khawm hi. Ama sihna sungah eite kigawmkhawm khin i hih leh ama thawhkikna sungah zong amah tawh i kigawmkhawm taktak ding hi. A hang in mawhna pumpi thahatna a bei a suah nading le mawhna sila i suah nawn loh nadingin i pianlui pumpi amah tawh a kilhlum khin zo hi ci-in i thei hi. Bang hang hiam cih leh a si khinsa mi peuhmah mawhna pan a suakta hi. Tu-in Jesu tawh i sihkhawm leh amah tawh i nungta khawm ding hi cih zong i um hi. A hang in misi pan Khrist kithosak khin ahih nungsang a si kik thei nawn kei ding hi ci-in i thei hi. Sihna in amah a uk zo nawn kei hi. Ama sih sihna pen khatvei-a cing dingin mawhna sihsanna ahi hi. Ahi hangin ama nuntak nuntakna pen Pasian a a nungta ahi hi. Tua mah bangin note mawhna sihsan khinin kingaihsun unla, Pasian ah Jesu sungah a nungta-in na kingaihsun un. Tua ahih manin mawhna kihhuai lunggulhnate na zuihkhak loh nadingun a si thei na pumpi uh mawhna na uksak kei un. Tatsiatna vanzat dingin na pumpi nate uh mawhna tungah na pia kei un. Ahi hangin sihna pan nuntakna a kitunsate bangin Pasian tungah nomau na kipiazaw unla, na pumpi nate uh thumaanna vanzat dingin amah na piazaw un. A hangin note thukham nuai-a om hi loin hehpihna nuai-a om na hih manun mawhna in note hong uk teitei lo ding hi. Tua ahih leh bang, eite thukham nuai-ah om hi loin hehpihna nuai-ah om i hih manin mawhna i bawl ding hiam? Ahi peuhmah kei hi. Mi khatpeuh tungah ama thu mang dingin na kipiak uh ciangin ama thu na manpa uh sila na hih uh bangin sihna ah hong tun mawhna sila na hi uh zongin, thumaanna ah hong tun thumaanna sila na hi uh zongin, a thu na manpa uh sila na hih lam uh thei lo na hi uh hiam? Ahi hangin mawhna sila na hih ngei uh hangin no hong ki-apsa thuhilhna na lungsim khempeuh uh tawh mang na hih manun Pasian tungah lungdamna om ta hen. Mawhna panin note hong kisuaktasak khin zo a, thumaanna sila na suak khin ta uh hi. Na pianngei pumpi uhah thanem na hih manun mihing kammal tawh hong gen ka hi hi. Na pumpi nate uh siangtho lohna le a khang semsem tatsiatna ah sila dingin na piak ngei bang tektek un siangthona hong tun ding thumaanna ah sila dingin na pumpi nate uh tu-in na pia un. Mawhna sila na hih laitakun thumaanna in hong ukna pan na suakta zo uh hi. Tua hun laitakin tu laitaka na maizumpih uh nate panin bang phattuamna gah at na hi uh hiam? Tua nate in sihna a tun hi. Ahi hangin tu-in mawhna panin note hong khahkhia a, Pasian lamah sila suak khin zo na hih manun na at uh phattuamna in sianthona ah hong tun a, tua in nuntak tawntungna hong tun hi. Ahang in mawhna thaman sihna hi a, ahi hangin Pasian letsong ahih leh i Topa Jesu Khrist sunga nuntak tawntungna ahi hi. Romte a lian 7. Sanggamte aw, thukham theite tunga thugen ka hi hi. Mi khat a nuntak sung teng bek thukham in ama tungah thu nei hi cih thei hi lo na hi hiam? Gentehna-in pasal nei numei khat a pasal a nuntak laiteng thukham hangin a pasal tawh ki-awhcip hi. Ahi hangin a pasal a sih leh kitenna tawh kisai thukham panin amah a kikhahkhia ahi hi. Tua ahih ciangin a pasal a nuntak lai-in midang khat a tenpih leh amah angkawmnu a suak hi. Ahi hangin a pasal a sih leh tua thukham panin amah a kikhahkhia hi a, midang khat a tenpih zongin amah angkawmnu a suak kei hi. Tua ahih ciangin sanggamte aw, misi pana thokik midang khat tawh ki-awh a, Pasian ah gah na gah theih nadingun Khrist pumpi tungtawnin note in zong thukham na sihsan uh hi. Pianngei mawhna in eite hong uk laitakin sihna ading gah i gah nadingin thukham in a khanlawhsak lunggulh mawhnate in i pumpi sungah na a sem hi. Ahi hangin tu-in ahih leh hun khat lai-a eite hong hencip pen i sihsan zo a, a kigelhsa ngeina bucinga nuntakna lui sung hi lo, kha-a nuntakna thak sungah na i sep theih nadingin tua thukham panin eite hong kikhahkhia zo hi. Tua hileh bang i gen ding hiam? Thukham pen mawhna ahi hiam? Hi zenzen lo hi. Thukham tungtawn hi kei leh mawhna bang hiam cih ka thei kei takpi ding hi. Ahangin thukham in, "Deihgawh kei in," na ci lo hileh deihgawh kici bang cihna hiam cih ka thei kei ding hi. Ahi hangin thupiakna in a piankhiatsak hun hoih mawhna in na bawhlian a, keima sungah deihgawhna namkim gahkhiasak hi. Ahangin thukham pualamah mawhna a si hi. Hun khat lai-in thukham pua-ah ka nungta hi. Ahi hangin thupiak hong tun khit ciangin mawhna nungta a, kei ka si hi. Nuntakna a tun ding thupiak tektek in a taktakin sihna a tun zawsop hi cih ka theikhia hi. Ahangin thupiak in a piankhiatsak hun hoih na bawhlian a, kei hong khemin thupiak tungtawnin kei hong sisak hi. Tua hi a, thukham siangtho a, thupiak zong siangtho in manin a hoih hi. Tua ahih leh hoih a kici pen in kei adingin sihna suak ahi hiam? Ahi peuhmah kei hi. Mawhna pen mawhna banga a kitheihtel theih nadingin a hoih tungtawnin keima sungah sihna a piangsak hi. Tua in thupiak tungtawnin mawhna pen mawhna taktak a suah takpi nading ahi hi. Thukham ahih leh khalam thu ahih lam i thei hi. Ahi hangin keimah ka khami kei a, mawhna ah sila banga hong kizuak ahi hi. Ka hih nop pen ka hih kei a, ahi hangin ka muhdah pen hih ka hih manin ka hih pen ka theitel kei hi. Ka hih nop loh pen hih ka hih leh thukham hoih hi ci-a thukimpih ka hi hi. Tua hi a, tua banga a gamtang pen keimah mah hi nawn loin ka sunga nungta mawhna ahi hi. A hoih bawl ding ka lunggulh hangin bawl thei lo ka hih manin mawhna a dim keima pianngei pumpi sungah a hoih bangmah nungta lo hi cih ka thei hi. Ahangin kei hihte a hoih ka hih nopte ahi kei hi. Hi lo hi. Ka hih nop loh a siate ka hih den zaw hi. Tu-in ka hih nop lohte hih ka hih leh a hih pen kei hi nawn loin ka sunga nungta mawhna hih ahi hi. Tua ahih ciangin hih thukham in na sem ahih lam ka phawkkhia hi. A hoih ka hih nop laitakin kei tawh a omkhawm den a gilo a om na hi mawk hi. Ahang in ka mihinna laigilah Pasian thukham ka lungkimpih hi. Ahi hangin ka pumpi nate sungah thukham dang khat nasem ka mu hi. Tua thukham in ka lungsim thukham do a, kei pumpi nate sunga mawhnate sungah hong koltangsak hi. Hin gimna zen ing e, hih sihna pumpi panin kua in kei hong honkhia ding ahi hiam? I Topa Jesu Khrist tungtawnin Pasian tungah lungdamna om ta hen. Tua hi a, kei mahmah ka lungsim sungah Pasian thukham sila ka hi a, ahi hangin mawhdim ka pian ngei sungah mawhna thukham sila ka hi hi. Romte a lian 8. Tua ahih manin Khrist Jesu sunga omte adingin tu-in mawhpaihna a om kei hi. Bang hang hiam cih leh Khrist Jesu tungtawnin nuntakna Kha thukham in mawhna le sihna thukham panin kei hong suaktasak zo hi. Ahang in mawhdim pian ngei in a thanemsak thukham a thahatna bei-a a sep theih loh pen Pasian in mawhna hanga biakna a kizang dingin mawhdim mihing biak bangin ama Tapa mahmah hong sawlna tawh a sem zo hi. Tua ahih ciangin mawhdim pian ngei banga nungta hi lo, Kha deihna banga nungta eite sungah thukham in a kalh thuman a tun theih nadingin amah in mawhdim mihing sungah mawhna a mawhpaih hi. Pian ngei mawhna banga nungtate in tua pian ngei deihna bekbek a lunggulh uh hi. Ahi hangin Kha deihna banga nungtate in Kha deihna bekbek a lunggulh uh hi. Mawhdim mi lungsim sihna hi a, ahi hangin Kha in a uk lungsim nuntakna le lemna ahi hi. Mawhdim lungsim in Pasian a langneih hi. Tua in Pasian thukham a mang kei hi. Zong a mang thei kei hi. Mawhdim pian ngei in a uksa mite in Pasian a lungkimsak thei kei uh hi. Ahi zongin Pasian Kha note sungah a ten nak leh mawhdim pian ngei in note hong uk nawn loin Kha in note hong uk hizaw hi. Mi khatpeuh in Khrist Kha a neih kei leh Khrist a ahi kei hi. Ahi hangin note sungah Khrist a om leh mawhna hangin note pumpi si ta leh thumaanna hangin na kha uh a nungta hi. Misi pana Jesu a thosak Pa Kha note sungah hong teng ahih leh misi pana Khrist a thosak Pa in no sunga teng ama Kha tawnin a si thei na pumpite uh zong nuntakna a pia ding hi. Tua ahih ciangin sanggamte aw, tu-in bat khat i nei hi. Tua in mawhdim pian ngei deihna banga a nungta dingin pian ngei tungah i ba kei hi. Ahang in mawhdim pian ngei deihna banga na nuntak uh leh na si ding uh hi. Ahi hangin Kha hangin na pumpi uh gamtatsiate na sihsak uh leh na nungta ding uh hi. Bang hang hiam cih leh Pasian Kha in a makaihte Pasian tapate ahi uh hi. Ahang in note launa sila hong suaksak kik Kha a sangte na hi kei uh hi. Ahi hangin tapa suahna Kha na sang zo uh hi. Tua hi a, ama hangin eite in Abba Pa i ci hi. Pasian tate i hihna eimau Kha tawh tua Kha mahmah in teci a pang hi. Tu-in tate i hih leh goluahte i hi hi. Khrist minthanna eite in zong i tanpih theih nadingin ama thuaknate i thuakpih takpi leh Khrist tawh goluah khawm Pasian goluahte i hi hi. Tu laitaka i thuak gimnate le eite sunga hong kilang ding minthannate tehkak tham ka sa kei hi. A kipiangsak na khempeuh in Pasian tapate a kilak nading lawptakin lamenin a ngak uh hi. Ahang in a kipiangsak nate khempeuh amau deihteel hang hi lo, amau a nuaisiahpa deihna bangin bucin lohna nuai-ah kihen hi. Tua in a kipiangsak khempeuh muatna sila pan kisuaktasak a, a minthang Pasian tate suahtakna sungah a tun nading lametna hang ahi hi. A kipiangsak khempeuh in tuhun mahmah dong nausuah nat thuak bangin tau lai uh hi cih i thei hi. Tua bek hi lo, Kha gah masa a nei eite mahmah zong eite pumpi tatkhiat nading tapa i suah ding lawptakin ngakin i sungah tau-in i om hi. Ahang in hih lametna sungah eite hotkhiat i hi hi. Ahi hangin a kimusa lametna pen lametna ahi peuhmah kei hi. Kua in a muhsate lamen ahi hiam? Ahi hangin i muh nai lohte i lamet leh tuate i ngak keikai hi. Tua mah bangin i thanemnate ah Kha in eite hong huh hi. Eite in thu bangci nget ding cih i thei kei hi. Ahi hangin Kha mahmah in kammal-a lawhkhiat theih loh tua nate tawh eite adingin hong thumsak hi. Tua hi-a eite lungsim a zongpa in Kha lungsim a thei hi. Bang hang hiam cih leh Pasian deihna tawh kizui-in Kha in mi siangte ading a thumsak hi. Tua ciangin Pasian in ama ngimna tawh kizui-a a sapsa mite ahi amah a itte a hoih nadingin na khempeuh a sepsak hi cih i thei hi. Ahang in Tapa pen sanggam tampite lakah tacil a suah theih nadingin Pasian in a theihkholhsa mite ama Tapa tawh a kibang dingin a laitansa ahi hi. Tua hi-a a laitansate zong a sam hi. A sapsate zong dik a tangsak hi. Dik a tansaksate zong a minthangsak hi. Tua ahih leh hih thudawn nadingin bang i gen ding hiam? Pasian eite lamah a pan leh ei langah kua pang zo ding ahi hiam? Ama Tapa neihsun sit loin eite khempeuh ading hong piapa in amah tawh na khempeuh hong citpiak khawm loin om ding ahi hiam? Pasian in a teelsate kua in mawhmat ding ahi hiam? Dik a tangsak Pasian ahi hi. A mawhpaihpa kua ahi hiam? Si bek tham loin nungta a, a thokikpa Khrist Jesu tu-in Pasian taklamah tu a, eite adingin hong thumsak hi. Khrist hong itna panin eite kua in hong khenkhia zo ding hiam? Lungmanna, haksatna, bawlsiatna, kialna, silh ding kisapna, lauhuaina, namsaute in hong khenkhia zo ding ahi hiam? Nangma hangin kote in ni thapai-in sihna ka maituah uh hi. Gawh ding tuute bangin kote hong kiseh hi, ci-a kigelhsa bangin hong khenkhia zo kei ding hi. Hihte khempeuh ah eite hong it ama tungtawnin gualzote sang i gualzo zaw hi. Ahang in sihna le hinna ahi zongin, vansawltakte le dawite ahi zongin, tuhun le tunung ciang ahi zongin, vangliatna khatpeuh ahi zongin, a thukna le a sanna ahi zongin, a kipiangsak nate khat beek in i Topa Khrist Jesu sunga om Pasian hong itna panin hong khenkhia zo kei ding hi cih ka kipsan takpi hi. Romte a lian 9. Khrist sunga om tua thutak ka gen hi. Ka zuau hi loin Kha Siangtho sunga ka kitheihna lungsim in tua kipsakna ka lung sungah dahna lianpi le lunggim ngitngetna nei-in ka om hi. Ahang in Israel-te keima mipih ka sanggamte hangin kei mahmah Khrist pan kikhenkhia-in samsiatna thuak mai leng ka ut hi. Tapa suahsakna amau aa hi a, Pasian minthanna ahi zongin, thukhunte ahi zongin, thukham ngahna ahi zongin, biakinnpi-a biakna le kamciamte khempeuh amau aa ahi hi. Pubulte amau aa hi a, amaute panin Khrist leitung pu le pate kiguisut hi. Tua Khrist in na khempeuh tunga Pasian hi a, a tawntungin kiphat hi. Amen. Pasian thu a hawmsuak bang ahi kei hi. Ahang in Israel-te pana piangte khempeuh Israel ahi kim kei uh hi. Amaute ama suan le khak ahi uh hangin Abraham tate ahi kim kei uh hi. Tua sangsikin, "Na suan na khakte Isaac tungtawnin kiseh ding hi," ci hi. Kammal dangin gen lehang, pianngei tate Pasian tate ahi kei uh hi. Ahi hangin kamciamna tate Abraham suan le khakte in kisim hi. Ahang in tua kamciam in, "A kisehsa hun a tun ciangin kong kilehkik ding a, Sarah in tapa khat a nei ding hi," a na ci hi. Tua bek tham loin Rebekah tate in pa kikhat eite pa Isaac a nei uh hi. Tua hi napi, tua a peng tate gel a suah ma uh a sia a pha a bawl theih ma pekun Pasian teelkhiatna tawh kisai ama ngimna, sepna hang hi lo, hong sampa hangin cih thu a kip nadingin tua nu kiangah, "A uzaw in a nauzawpa nasem a suak ding hi," ci-in na kigen hi. Tua bang tektekin, "Jakob ka it a, ahi hangin Esau ka mudah hi," ci-in kigelh zo hi. Tua ahih leh bang gen ding i hi hiam? Pasian a thutang lo ahi hiam? Hi peuhmah lo hi. A hangin amah in Moses kiangah, "Ka lainatte ka lainat ding a, ka khuatuahte ka khuatuah ding hi," a na ci hi. Tua ahih ciangin mihing lunggulhna tung ahi zongin, a hanciamna tungah ahi zongin kinga loin Pasian lainatna tung bekah kinga hi. A hangin Lai Siangtho in Faro kiangah, "Ka vangliatna nangma sungah ka lah theih nading le leitang tung khempeuh ah ka min a kitangko theih nading ngimna tawh nang kong lamto zo hi," ci hi. Tua ahih manin Pasian in a lainat nopte tungah lainatna nei a, a lungkhauhsak nopte a lungkhauhsak hi. Note khatpeuh in ka kiangah, "Tua ahih leh bang hangin Pasian in eite hong mawhsak lai ahi hiam? Kua in ama deihna nang ahi hiam?" nong ci kha ding uh hi. Ahi hangin mihing aw, Pasian a selkik dingin nang kua na hi hiam? A kibawlna in a bawlpa kiangah, "Bang hangin kei hih bangin hong bawl na hi hiam?" ci thei ding hiam? Beelsekpa in beel leilom khat panin a thupi-a zat ding beel le zat tang ding beel bawl theihna thu nei hi lo ahi hiam? Pasian in a thangpaihna lak ding le ama vang kitheikhawksak dingin suksiat dinga a koihsa ama thangpaihna a tun nadingte lungduai takin thuak keikai ahih leh bang gen nawn tuan ding i hi hiam? A minthang dinga a bawlkholhsa ama lainatna a ngahte tungah a kicing ama minthanna a lahkhiat ding, Jew-te pan bek hi lo, Gentile-te laka eite nangawn hong sam ahih leh bang gen nawn ding i hi hiam? Amah in Hosea sungah, "Keima mi ahi lo amaute, keima mite ka ci ding hi. Ka it loh nu zong ka it nu ka ci ding hi," le, "Note keima mite na hi kei uh hi," ci-a amau tungah ka genna mun tektekah amaute a nungta Pasian tapate kici ding hi, cih thu a tung ding hi, ci-in a gen hi. Israel tawh kisai-in Isaiah in, "Israel mite tuipi gei-a sehnel zahin a tam uh hangin a banglaite bek kihonkhia ding hi. A hangin Topa in leitang tungah ama thukhenna a kipden dingin a manlangin tungsak ding hi," ci-in a kiko hi. Nidang lai-a Isaiah in, "Thahat pen Topa in eite ading suan le khak hong nusiat lo hileh, eite Sodom bang i hi khin zo ding a, eite Gomorrah bang i hi khin zo ding hi," ci-a a gen bang tektek ahi hi. Tua ahih leh bang i gen ding hiam? Thumaanna a deih lo Gentile-te in upna hanga kingah tua thumaanna a ngah zo uh hi. Ahi hangin Israel-te in a delh uh tua thumaanna thukham a ngah kei uh hi. Bang hanga ngah lo? Amaute in upna tawh zong loin sepna tawh a zon hang uh ahi hi. Amaute kimuktukna suang tungah a muktu uh hi. Hih bangin kigelh hi. "En in, mi a muktusak ding suangtum khat le amaute a puksak ding suangtumpi khat Zion ah ka nga a, amah a muangte a maizum ngei kei ding uh hi." Romte a lian 10. Sanggamte aw, Israel mite adinga ka lunggulhna le Pasian tunga ka thungetna pen amaute a kihotkhiat theih nading ahi hi. A hang in Pasian adingin amaute nakpi-a a hanciamna uh teci ka pang thei hi. Ahi hangin amaute hahkatna in theihna pansan ahi kei hi. Amaute in Pasian kiang pana hong pai thumaanna thei lo uh a, amau thu-a phuaktawm nuam uh ahih manin Pasian thumaanna ah a ki-ap kei uh hi. A um peuhmah in thumaanna a ngah theih nadingin thukham tawpna Khrist ahi hi. Moses in thukham hanga kingah thumaanna a genna ah, "Hih nate a sem mi in hihte hangin a nungta ding hi," ci hi. Ahi hangin upna hanga kingah thumaanna in, "Na lungsim sungah, 'Vantungah kua kahto ding hiam?' ci kei in. Tua pen Khrist lasuk ding cihnopna ci ahi zongin, 'A thuk sungah kua kumsuk ding hiam?' Tua pen misi panin Khrist lato ding cihnopna." Ahi hangin tua in bang gen ahi hiam? "Na kiangah thu om hi. Tua thu na kam sung le na lungtang sungah a om hi," ci kei in, ci hi. Kote tangko upna thu ahih leh, note in na kam uh tawh, "Jesu in Topa hi," ci-in pulak a, "Pasian in amah misi pan thokiksak zo hi," ci-a na lungtang sung uhah na up uh leh, note hong kihonkhia ding hi, cih upna thu ahi hi. A hang in na lungtang uh tawh umin dik na tang uh a, na kam uh tawh pulakin note hong kihonkhia hi. Lai Siangtho in, "Amah a muang peuhmah a kimaizumsak ngei kei ding hi," ci hi. A hang in Jew-te le Gentile-te kikalah kilamdanna bangmah a om kei hi. Tua Topa mah mite khempeuh Topa hi a, ama tungah a kote khempeuh kicingtakin thupha a pia hi. A hang in, "Topa min a sam peuhmah kihonkhia ding hi," ci hi. Tua ahih leh amaute in amau up lohpa bangci sap theih ding uh hiam? Tua ciangin amaute in a thu a zak ngei lohpa uh bangci up theih ding uh ahi hiam? Amaute kiangah a hilh khatpeuh om kei leh bangci zak theih ding uh ahi hiam? A kisawl kei leh amaute in bangci hilh thei ding uh ahi hiam? A kigelhsa bangin, "Lungdamna thu a puakte khe etlawm mahmah si e." Ahi hangin Israel mite khempeuh in lungdamna thuthak a sangkim kei uh hi. Tua hangin Isaiah in, "Topa aw, kote thupuak a um kua om ahi hiam?" a na ci hi. Tua bang ditdetin tua thupuak zakna panin upna piang a, Khrist thu tungtawnin tua thupuak a kiza hi. Ahi hangin amaute in za lo uh ahi hiam, cih kong dong hi. Za tham uh hi. Amaute aw in leitung khempeuh zel khin zo a, a kammalte un leimongte ban khin zo hi. Israel-te in thei lo uh ahi hiam, cih kong dong leuleu hi. A masa penin Moses in, "Minam ahi lote eng dingin note kong bawl ding hi. Theihna a nei lo minamte in note hong hehsak dingin ka bawl ding hi," na ci hi. Tua ciangin Isaiah in hangtakin, "Keimah hong zong lote in hong mu zo uh hi. Keimah hong kan lote tungah kei le kei ka kilak zo hi," na ci hi. Ahi hangin amah in Israel tawh kisai-in, "Thumang lo le paupeng mite lamah sun ni loin ka khut ka zan hi," na ci hi. Romte a lian 11. Tua ahih leh Pasian in ama mite nolh ahi hiam cih kong dong hi. A nolh peuhmah kei hi. Kei mahmah zong Abraham suan ahi Benjamin beh pana Israel mi khat mah ka hi hi. Pasian in a theihkholhsa ama mite a nolh kei hi. Elijah in Israel-te langpanin Pasian tungah a hekna Lai Siangtho gen thei ngei lo na hi uh hiam? Topa aw, amaute in na kamsangte that zo uh a, na biakna taute a phelkhia zo uh hi. Kei kia bek ka om lai-a, amaute in kei thah hong sawm uh hi, ci hi. Tua ciangin ama tungah Pasian dawnna bang ahi hiam? Keima ading Baal mai-ah a khukdin lo mi 7000 ka sit khin zo hi. Tua hun mah bangin tuhun laitakin zong hehpihna hanga teelsa a baang laite a om hi. Tua hi-a hehpihna hang ahih leh sepna hang hi nawn lo hi. Sepna hang hi hileh hehpihna pen hehpihna ahi nawn kei ding hi. Tua ahih leh bang ahi hiam? Israel-te in kuhkaltaka a zon uh mu lo uh a, ahi hangin a teelte in a ngah zo uh hi. A dangte kisaksak lai-a hih a kigelh bang ahi hi. Pasian in tuni tektek dong a mawk lungsim ahi zongin, a mu thei lo mittang ahi zongin, a za thei lo bil ahi zongin, amaute a pia hi. David in zong, amaute adingin a sabuai uh thangzak le tehlop suak henla, muktukna le gawina suak ta hen. Amaute in a muh theih loh nadingun a mitte uh mial henla, a nungte uh kul tawntung ta hen, a na ci hi. Amaute a thokik zo nawn lo dingin muktuh uh ahi hiam, cih kong dongkik leuleu hi. Ahi peuhmah kei hi. Amaute talhkhiatna hangin Israel-te in Gentile-te a en nadingun hotkhiatna thu Gentile-te tungah tung zawsop hi. Ahi hangin amaute tatkhialhna hangin leitung mite adingin hauhna suak a, amaute supna Gentile-te adingin hauhna suak ahih leh amaute kicinna in bangzah a lianzaw hauhna a tun zaw tazen tam? No Gentile-te tunga thugen ka hi hi. Gentile-te adinga keimah sawltakpi ka hihna tawh ka mipihte in note hong eng a, pawlkhat ka hotkhiat theih nading lametna tawh keima mipihte a phawng dingin nakpi-in na ka sem hi. Ahang in amaute a kinolhna leitung mite kilemkikna hi ahih leh amaute a kisanna sihna panin hinna lo bang dang hi ding hiam? Gah masa banga kipia buhnel mekman themkhat siangtho ahih leh a lombitin zong a siangtho hi. A zung a siantho leh a hiangte zong a siangtho hi. Tua hiangte pawlkhat kitankhia-in gamlak olive dawng khat ahi nang tuate tungah hong kipeh a, olive tung pan hong pai khanna tui dawnkhawm na hih leh tua a kitankhiasa hiangte tungah na kisial kei in. Tua banga na kisial leh hih thu na ngaihsun in. Nang in a zung na vak kei a, a zung in nang hong vak zaw hi. Tua ahih leh kei hong kipeh theih nadingin hiangte kitankhia hi, na ci kha ding hi. Himah hi. Ahi hangin amaute uplahna hangin amaute a kitankhia hizaw a, nang na upna hanga ding na hi hi. Kisathei kei inla lauzaw in. Tua hi-a Pasian in pian ngei hiangte hawi lo ahih leh nang zong hong hawi tuan kei ding hi. Tua ahih manin Pasian migitna le ama thukhauhna, a pukte tungah a thukhauhna le ama migitna sunga na kipden nak leh nang tunga a migitnate ngaihsun in. Ama migitna sunga na kipden kei leh nang zong hong kisattan ding hi. Amaute ama uplahna sungah a kohkan kei nak uh leh Pasian in amaute pehkik thei ahih manin amaute zong a kipeh ding hi. A tawpna ah pian ngei-a gamlak olive kung ahi nang hong satkhia-in pian ngei tawh kilehbulhin a kicing olive kung tungah hong kipeh ahih leh hih pian ngei hianga amau menkhiatna olive kung tunga peh ding baihzaw tham lo ding ahi hiam? Sanggamte aw, note na kimisak loh nadingun a lut ding zah a lut kim khit mateng Israel-te khenkhat lungkhauh ta dih ding uh hi, cih thuthuk na theih loh ding uh ka deih kei hi. Tua hi-a, Zion panin Tanpa a hong pai ding hi. Amah in Jacob panin Pasian milohna a hemkhia ding hi. Tuate amaute mawhnate a kilakkhiat ciangin amaute tawh ka thukhun hih ahi hi, ci-a a kigelh bangin Israel-te khempeuh kihonkhia ding hi. Lungdamna thu tawh kisai-in ahih leh note hangin amaute gal ahi uh hi. Ahi hangin teelna tawh kisai-in ahih leh pubulte hangin amaute itte ahi uh hi. Ahang in Pasian letsongte le ama hong sapnate a kidokkik thei kei hi. Amaute thuman lohna hangin hun khat lai-a Pasian thu a mang lo note in tu-in lainatna na ngah uh mah bangin Pasian in note hong lainat bangin amaute in zong tu-in lainatna a ngah theih nadingun amaute zong tu-in thumang lote a suak uh hi. Ahang in Pasian in mi khempeuh tungah lainatna a neih theih nadingin thuman lohna ah mi khempeuh a hencip hi. Aw, Pasian in pilna le theihna a hua ahihzia thukna mahmah e. Ama thukhennate telzawh hi lo a, ama lampite sulkanzawh ding hi peuhmah lo hi. Topa lungsim kua in thei a, ahih keh a thudotpa kua hiam? Pasian thuhkik dingin Pasian tungah kuan pia ngei ahi hiam? Ahang in nate khempeuh ama kiang pan le ama tung pan le ama aa ahi hi. Amah in minthanna ngah tawntung ta hen. Amen. Romte a lian 12. Tua ahih manin sanggamte aw, a siangtho le Pasian lungkimna ahi a nungta biakpiakna ahi dingin na pumpi uh na piak nadingun Pasian lainatna hangin kong kun hi. Tua mah lah na kha lama biakna uh ahi hi. Hih leitung deihna tawh kizui-in na gamta nawn kei unla, na lungsim uh thaksuaksakin na kipumkhel un. Tua hileh a hoih, a lungkimhuai, a hoihkim, Pasian deihna bang ahi hiam cih khentel thei-in na pakta thei ding uh hi. Ahang in nangma hihna tan sanga a sangzaw in nang le nang kingaihsun kei in. Ahi hangin Pasian in nang hong piaksa upna zah tawh kizui-in a man thukhenna tawh nang le nang na kingaihsut nadingin ka ngahsa hehpihna hangin note tungah kong gen hi. I pumpi in pumpina tampi nei ciat a, tua pumpinate khempeuh a nasep a kibat loh mah bangin a tampi eite in zong Khrist sungah pumpi i suak a, eite khempeuh khat le khat a kizom dimdiam i hi hi. Eite in hong kipiasa hehpihna tawh kizui-in letsong a tuamtuam i ngah hi. Mi khat letsong thugen theihna ahih leh amah in ama upna tawh kituakin zang ta hen. Nasepna a ngah leh sem ta hen. Laihilhna a ngah leh limtakin hilh ta hen. Hansuah theihna a ngah leh hansuah ta hen. Midang kitasamte huh theihna a ngah leh cingtakin huh ta hen. Makaihna a ngah leh kiciantakin uk ta hen. Lainatna lah theihna a ngah leh lungtaitakin lak ta hen. Itna a taktak hi pelmawh ding hi. Gitlohna na mudah un. A hoih na pom sinten un. Note khat le khat unau ki-itna kho tawh na ki-it thuk un. No sangin midangte a sangzaw-in na kipahtawi thuk un. Hahkat lo ngei kei unla, kha lam hanciamna ah lenkipin Topa na sem un. Lametna ah lungnuam unla, thuaksiatna ah lungduai-in, thungetna ah muanhuai un. Pasian mi a kitasamte na hawm un. Zindo na siam un. No hong bawlsiate thupha na pia un. Thupha na pia unla na hamsiat kei un. A lungdamte tawh na lungdam khawm un. A dahte tawh na dah khawm un. Note khat le khat na kithuhual un. Kisathei kei unla, dinmun niamte tawh na kikhawlkhawm nuam un. Na kimisak kei un. Khatpeuh gitlohna, gitlohna in na thukkik kei un. Mikim muhna ah a mana gamtat ding na hanciam un. Ahih theih leh nang tunga a kingak laiteng mikim tawh na kilem un. Ka lawmte aw, phu na la kei un. Pasian thangpaihna adingin na awnzaw un. Ahang in Topa in, "Phulakna keima a ahi hi. Keimah in ka thuk kik ding hi," ci hi. Tua sangsikin, "Na galpa a gil a kial leh na vak in. A dang a tak le a dawn ding bang khat peuhpeuh na pia in. Hih bangin na hih leh amau lu tungah mei-am vumsak na hi ding hi," ci-in kigelh hi. Gitlohna kizosak kei unla, a hoih tawh gitlohna na zo un. Romte a lian 13. Pasian piaksate lo ngalin thuneihna nei lo uh ahih manin mi khempeuh in a ukte thu a mang pelmawh ding uh hi. Tu laitaka thuneite thuneihna Pasian piaksa ahi hi. Tua bang diuhdeuhin thuneite, a langdote, Pasian phuhkipsate a langdo uh ahi hi. Tua banga a langdote thukhenna kithuaksak ding hi. Ahang in a khiala gamtate adingin gamukte lauhuai beka, a maana gamtate adingin a lauhuai kei hi. Thunei mi khat na kihtakna panin na suakta nuam hiam? Na suahtak nop leh a manin gamta lecin amah in nang hong phat ding hi. Ahang in nang tunga a hoih sem dingin amah Pasian nasempa ahi hi. Ahi hangin a sia-a na gamtat leh lauthawng in. Amah in a mawkna-in namsau a tawi kei hi. Amah Pasian nasem hi a, a sia-a gamtate tungah thangpaihna ahi gawtna a tungsak dinga kisawlsawn ahi hi. Tua ahih manin gawtna thuakkhak ding hang bek hi loin sia le pha khentheihna hangin zong thuneite thu man ding ahi hi. Thuneite hun bita gam uk Pasian ading nasemte ahih manin hih thu hangin zong siah na pia uh hi. Mi khempeuh tungah na bat bangun na pia un. Siah piak dingte siah na pia un. Mangmu piak dingte mangmu na pia un. Zahtak dingte na zahtak un. Pahtawi dingte na pahtawi un. Khat le khat ki-it den ding leiba pen lo ngal kuamah na kibasak kei un. Ahang in ama mipih a it mi in thukham tangtun ahi hi. Angkawm kei in. Tualthat kei in. Gu kei in. Deihgawh kei in, kici thupiakte le thupiak dang a om peuhpeuh, "Nang le nang na ki-it bangin na vengpa it in," kici zuihtawm ngeina in huam khin hi. Itna in a vengpa a nasak kei hi. Tua ahih manin itna pen thukham tangtunna ahi hi. Tu lai hun theitelin hih na na sem un. A tunga i up sangin eite hotkhiatna tu-in naizaw ahih manin na ihmutna panun khanlawh hun tung ta hi. Zan bei dektak hi. Sun hong tung dektak hi. Tua ahih ciangin khuamial gamtatnate paikhia-in khuavak galvante silh ni. Zu uangdawnna, zukhamna, numei pasal paktatna le hukna lanna, kilungkim lohna le hazatnate sem loin sun huna i tat bangin eite a kilawmin gamta ni. Mawhdim pian ngei lunggulhnate ngaihsun kei unla, Topa Jesu Khrist na silhzaw un. Romte a lian 14. Kiseltheihna thute tawh kisai-in upna thanemte mawhpaih pah kei unla, na sangzaw un. Mi khat in a upna tawh kituakin an khempeuh ne thei hi. Ahi hangin upna thanem midang khat in anteh singgah bek a ne hi. Pasian in amah sang khin ahih manin nek theih khempeuh a nepa in a ne lopa neu et kei hen. Nek theih khempeuh a ne kim lopa in a nepa mawhpaih kei hen. Midang khatpeuh nasempa tungah thukhen dingin nang kua na hi hiam? Tua nasempa a pu thu-in a ding thei, a puk thei hi. Topa in amah dingsak thei ahih manin amah a ding ding hi. Mi khat in ni khat sangin nidang khat a siangthozaw in ngaihsun hi. A dang khat in ni khempeuh a kibangin ngaihsun hi. Mi khempeuh in ama lungsima a kipsan bang hi ding hi. Ni khatpeuh a thupi tuan a sapa in Topa hangin thupi a sa hi. Sanepa in Pasian tungah lungdam ko ahih manin Topa hangin a ne ahi hi. Satangpa in Pasian tungah lungdam ko ahih manin Topa hangin a tang ahi hi. A hang in mi kuamah ama ading beka nungta hi loin a si kuamah in ama ading bekin a si kei hi. Eite i nuntak leh Topa adinga nungta i hi hi. Eite i sih leh Topa adinga si i hi hi. Tua ahih ciangin eite i si-a i hing zongin Topa a i hi hi. A hang in hih thu hang mahmahin a site le a hingte Topa a ahi khawm theih nadingin Khrist si-a tua ciangin nungta kik hi. Tua ahih leh bang hangin na sanggampa tungah thu khen na hi hiam? Ahih keh bang hangin na sanggampa neu-et na hi hiam? A hang in eite khempeuh Pasian thukhenna tokhom mai-ah i ding kim ding hi. Topa in, ka nuntakna ka lo hi. Ka mai-ah mi khempeuh khukdin ding uh a, Pasian tungah lei khempeuh in a pulak ding uh hi, ci hi, ci-in kigelh hi. Tua ahih tak ciangin eite khempeuh in Pasian tungah eima thutek i gen ciat ding hi. Tua ahih manin eite khat le khat thu kikhen nawn kei ni. Tua sangsikin na sanggampa lampi-ah muktukna suang a dongkholhna ahi zongin a koih loh dingin na lungsim uh khensat un. Topa Jesu sunga om mi khat ka hihna tawh an peuhmah a siang lo khat beek a om kei hi, cih ka kipsan mahmah hi. Ahi hangin mi khatpeuh in na pawlkhat siang lo a sak leh ama adingin a siang lo ahi hi. Na nek khatpeuh hangin na sanggampa a lungdon leh itna sunga gamta na hi nawn kei hi. Ama adinga zong Khrist a si na sanggampa a lungdon leh itna sungah gamta na hi nawn kei hi. Na nekna hangin ama adingin zong Khrist a si na sanggampa siasak kei in. A hoih a na ngaihsutte a sia banga a kigen ding phal kei in. A hang in Pasian gam pen nekna le dawnna thu hi loin Kha Siangtho sunga thumaanna, lemna le lungnopna ahi hi. Bang hang hiam cih leh hih banga Khrist na a sem peuhmah in Pasian lungkimsak a, mite in zong a thukimpih uh hi. Tua ahih manin kilemna le khat le khat kihansuahna sungah hong tun ding na i sep nadingin hanciam theih tawpin hanciam ni. An hangin Pasian nasepna susia kei un. An khempeuh a siang ahi hi. Ahi hangin mi khatpeuh a muktusak dinga na khatpeuh a ne mi a khial ahi hi. Na sanggampa pukna a piangsak ding sa nek loh ding ahi zongin, zu dawn loh ding ahi zongin, khat peuhpeuh hih loh ding ahi zongin hoihzaw hi. Tua ahih ciangin hih nate tawh kisai-in na up peuhpeuh nang le Pasian kikal thu hisak in. Amah in maan a sak nate hangin amah le amah a kimawhpai lo mipa thupha ngah ahi hi. Ahi hangin lunghei neihna a neipa in a nek leh amah a kimawhpaih ahi hi. A hangin ama nekna upna pan ahi kei hi. Tua hi a, upna pana hong pai lo khempeuh mawhna ahi hi. Romte a lian 15. A thahat eite in a thanemte hihzawh lohnate i thuakzawh ding hi a, eimah le eimah i kilungkimsak ding hi lo hi. Eite khempeuh in i vengte hoih nadingin amaute lungkimsak a, i khansuah toh ding ahi hi. A hang in, note hong engkote engkona kei tung hong tu hi, ci-a kigelh bangin Khrist nangawn zong amah le amah a kilungkimsak kei hi. A hang in eite in lametna i neih theih nadingin eite thuakzawhna le Lai Siangtho hansuahnate tungtawnin a beisa huna kigelhte khempeuh eite hong hilh nadinga kigelh ahi hi. Thuakzawhna le tha hong pia Pasian in Khrist Jesu na zuih bangun note lakah kipumkhatna kha hong pia ta hen. Tua hileh lungsim khat le kam khat tawh i Topa Jesu Khrist Pasian le Pa na minthangsak thei ding uh hi. Tua ahih ciangin Pasian na phat theih nadingun Khrist in note hong san bang tektekin note khat le khat na kisang un. Ahang in pubulte tungah kamciamsate a kipsak dingin Pasian thutak hangin Khrist Jew-te nasempa hong suak hi cih note kong hilh hi. Gentile-te in Pasian lainatna hanga amah a minthansak theih nadingin hih bangin kigelh zo hi. Tua ahih manin Gentile-te lakah nang kong phat ding hi. Biakna late sa-in na min ka phat ding hi. Gentile-te aw, ama mite tawh kipak khawm un, na ci kik a. No Gentile-te khempeuh aw, Topa phat unla, no mite khempeuh aw, lasa-in amah phat un, na ci leuleu in, tua ciangin Isaiah in, Jesse zungpi hong meng ding a, minamte a uk dingin khat hong khang ding hi. Gentile-te in ama sungah lametna a nei ding uh hi, na ci kik leuleu hi. Kha Siangtho vangliatna hangin lametna tawh na kidimlet theih nadingun amah na muan bangun lametna Pasian in lungdamna le lemna tawh note hong dim ta hen. Ka sanggamte aw, note mahmah hoihna tawh kidimin theihna kicing nei-in khat le khat lam kilak dingin na cin uh cih kei mahmah in ka kipsan hi. Note kiangah hangtakin thumal pawlkhat kong gelh zo hi. Tua kong phawkkiksak-in Pasian hong piak hehpihna hangin Kha Siangtho in Gentile-te a siangthosak Pasian santheih biakna a suah nadingun Gentile-te tungah siampi sepna tawh Pasian lungdamna thu tangko dinga Khrist Jesu nasem khat ka hi hi. Tua ahih manin Pasian na ka sepnate ah Khrist Jesu sungah ka minthang hi. Ka gensate, ka sepsate hanga Gentile-te Pasian thu a mangsak ding Khrist in kei tungtawna a sep khitsate longal bangmah kong gen ngam kei ding hi. Amah in kha vangliatna tungtawnin lim le na lamdangte vangliatna tawh a sem hi. Tua ahih ciangin Jerusalem a kipan Illyricum kimkot khempeuh ah Khrist lungdamna thu ka tangko khin dipdep hi. Mi khatpeuh bulkip tunga lam ka suah loh nadingin Khrist a kitheih nai lohna munte ah lungdamna thu va hilh ding ka tup ngitnget ahi hi. Hih bangin kigelh zaw hi. Ama thu a kihilh lote in mu ding uh a, a za nai lo mite in a theitel ding uh hi. Tua hangin note kianga kong pai ding a kikhaktan zelzel hi. Ahi hangin tu-in hih kual tengah ka sep nading mun om nawn lo ahihna le note kong muh kal ka ngaklah zawh kum tampi phata ahih manin Spain a ka pai ciangin no kiang phak dingin ka geel hi. No kiang kong nawk ciangin kong hawh ding le no tawh tawlkhat sung i kikholh khit cianga ka zin nading lam ka manawh ciangin nong huh ding uh ka lamen hi. Ahi zongin tu tadihin Jerusalem a misiangte nasem dingin tua khualam ka manawh laitak ahi hi. Ahang in Macedonia le Akhaia mite in Jerusalem a misiangte laka mizawngte citpiak a piak ding uh a lungkim uh hi. Amaute in sep ding lungkim uh a, amau tunga a bat uh zong ahi hi. Ahang in Gentile-te in Jew-te khalam thuphate tanpih uh ahih leh amau leitung thuphate zong a tanpih ding uh Jew-te tungah a ba uh hi. Tua ahih ciangin hih nasep ka zawh khit ciang le amaute in hih gah ngah uh hi cih ka tel khit ciangin Spain gamah ka pai ding a, tua kawmin no kiangah kong baang ding hi. Note kiangah kong pai ciangin Khrist thupha a dimtak tawh kong pai ding ka thei hi. Sanggamte aw, kei ading Pasian kiangah nong thungetsakna uh tawh ka do, nong dopih dingun eite Topa Jesu Khrist itna hang le Kha itna hangin note kong kun hi. Judea gama om thu um lote khut sung pana ka suahtak theih nading le Jerusalem-a ka sep nate tua lai-a om misiangte in hong san theih nadingun thu na ngetsak un. Tua pen Pasian deihna hangin note kiangah lungdamna tawh hong pai-a, note tawh thathak i ngahkhawm theih nading ahi hi. Lemna Pasian note khempeuh tawh om ta hen. Amen. Romte a lian 16. Senkhria pawlpi-a nasem, a i sanggamnu Phoebe note tungah apin ka phat hi. Amah kei-a kipan mi tampi a huh mahmah khat ahih manin huhna a kisap peuhpeuh na piak ding uh leh misiangte hih dinga kilawm bangin amah Topa sungah na san dingun kong thum hi. Khrist Jesu sunga ka naseppihte Priscilla le Aquila na hopihsak un. Amaute in kei a dingin a luang uh a kham ngam khin uh hi. Kei bek hi loin Gentile-te pawlpi khempeuh zong amau tungah a lungdam uh hi. Amau inn-a kikhawm pawlpi teng zong na hopihsak un. Asia gama Khrist ah a kikhel masa pen ka lawm it Epenetus na hopihsak un. Note adingin na a sem Mary na hopihsak un. Kei tawh thongkia khawm ka tanau Andronicus le Junias na hopihsak un. Amaute sawltakpi lakah kikhaituam uh a, tua ciangin amaute Khrist sunga ka om ma-in a na om khinte ahi uh hi. Topa sunga ka it Ampliatus na hopihsak un. Khrist sunga ka naseppih uh Urbanus le ka lawm it Stachys na hopihsak un. Khrist sunga kize-et a, a kisang Apelles na hopihsak un. Aristobulus bangkua sunga om teng na hopihsak un. Ka tanau Herodian na hopihsak un. Topa sunga om Narcissus bangkua sunga omte na hopihsak un. Topa sunga nasep hahkat numeite Tryphena le Tryphosa na hopihsak un. Topa sunga nasep a na hahkat mahmah numei dang khat ka lawm it Persis na hopihsak un. Topa sunga teeltuamsa Rufus le kei zong nu-a ka neih ama nu zong na hopihsak un. Asyncritus, Phlegon, Hermes, Patrobas, Hermes le amau tawh a omkhawm sanggamte na hopihsak un. Philologus, Julia, Nereus le a sanggamnu le Olympas le amaute tawh a omkhawm misiangte khempeuh na hopihsak un. A siangtho kinapna tawh note khat le khat na kihopih un. Khrist pawlpite khempeuh in hong hopih uh hi. Sanggamte aw, na sansa uh thuhilhna tawh kilehbulh na lampi uh hong dongkhaksakin na kipawlkhen nading uh a bawlte panin na kidawm un, ci-in kong kun hi. Amaute kiang pan na kihemkhia un. Ahang in tua bang mite i Topa Khrist nasem hi loin amau ankam lim nading bek a sem ahi uh hi. Amaute in kamzolna le mi maitang phatna tawh mi melmawlte lungsim a khem uh hi. Mi khempeuh in ka thumaannate uh a za zo uh hi. Tua ahih ciangin note tungah lungdamna tawh ka kidim hi. Ahi hangin thuhoih lamsangah note na pilvang unla, a sia lamsangah mawhpengin na om un. Lemna Pasian in note khepeek nuai-ah Satan a sikpeek hak nawn kei ding hi. Eite Topa Jesu hehpihna note tawh om ta hen. Ka naseppih Timote in hong hopihna note hong khak hi. Tua mah bangin ka tanaute Lucius, Jason le Sosipater-te in zong hong khak uh hi. Hih laikhak a gelhkhia keimah Tertius in Topa sungah note kong hopih hi. Hih lai-a om pawlpi bup le keimah in a zindona nuam ka sak uh Gaius in note hong hopihna hong khak hi. Khuapi sung tang nasep ukpa Erastus le i sanggampa Quartus-te in hong hopihna uh hong khak uh hi. Eite Topa Jesu Khrist hehpihna note khempeuh tawh omkhawm ta hen. Amen. Tu-in khang hun sawtpi sunga kiselcip thuthuk kilakkhiatna tawh kizui-a ka hilh lungdamna thu le Jesu Khrist kitangkona tawh note hong kipsak zopa tua thuthuk tu-in kilak khin a, Minam khempeuh in um a, a thu a man theih nadingun tawntung Pasian thupiakna tawh kamsangte laigelhte tungtawnin kitheisak khin hi. Jesu Khrist tungtawnin tua a pil Pasian khat bek tungah minthanna om tawntung ta hen. Amen.